ndikukuuzani mwachuchuchu pomwe simukumvetsetsa pomwe zinthu zimayendera. Timanena ngati takuponda ndi babala ndekuti mumalakwitsa zina mdziko muno. Sitimapanga programu imeneyi pofuna kulimbana ndi munthu, mtundu, chipembedzo kapena chipani. Ayi. Muli bwanji munyengo ino yomwe anthu kuti nyengo yanankhumwa? Ndili bwino kwambiri Steve. Kaye wenzanga. Nyengo yenda? Anankhumwa. Tathokoza kwambiri. Timva ngani yake kuti kodi nyengo yana atentha moto. Ayaka moto akuti machesi ali ndi anankhumwa. Oh, machesi ndi anankhumwa. Ndikuzana mwene. Sure. Ndili ndi bambo Chawezi Banda pano pa gwede. Ya, tikati gwede. Ya, koma gwede. Ya, ndeni mamveka bwino. Amene amaziwa kuzukuta nkhani zomwe zagwedeza dziko lino. Ine dzina langa ndi Steve Kondwa Banda. Adali mwana wapondapa nane mpondepo. Amachita kunong'onezana kukhutu ndi President Professor Arthur Peter Mutharika. Powakonda amati adadi. Akondwanira nkhumwa. Lero zikuoneka kuti kuchipani cha DPP zawavuta. Mpungwepungwe sukutha patangotha masiku 100 ali kotsutsa boma a DPP. Mwaimva nkhani imene kuyendera? Ndaiva. Kuchipani cha DPP sizikuyenda. Nkhani akuti okha kugwebana, okha kulumana, kuchotsana mchipani, kukapirana kosathwa. Anankhumwa Agirizeda, Ajapi Muhango, Ayusufu Ntenda. Adachosedwa mchipani asadakatenge chiletso. Inde. Kuti akudelera utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Komanso utsogoleri wa chipani cha DPP. Kodi iwowa lero pomamba kunyoza utsogoleri wa chipani ichi? Tinene kuti nkhani ndi ya succession. Amene ati atenge chipani cha DPP ndi ndani? Chifukwa amene zikuoneka ngati zikuoneka tu ngati Professor Mutharika akufuna munthu wina other than Mr. Nankhumwa. Kuti muone sakuafuna kuti akhale leader of opposition ku parliament, mpando onona waukulu. Sakuafunanso kuti azitsogolera zinthu zina ndi zina. Mwaona pothamangisa mchipani achotsa ulida kuika pa akasaira, achotsa vice president ku south kuika pa Mwanamveka. So mukhoza kuona kuti Anankhumwa ndi Mutharika pakuoneka kuti Angereza amati pali bad blood. Kutanthauza anthuwa sakumwera na madzi. Komatu anali wapondapa inenso mpondepo. Kwa basi ndikukumbukira nthawi imene Mutharika adamangidwa mbuyomo kuli chipani cha PP. Nthawi ichi amene ankachacha ndi mlandu wa akati treason. Icha nkhani imenechi. Mutharika amakonda kunena misonkhano kuti yayi ndinaenda Henry Musa kundendeku, ndinaenda wakuti ndi amanchulaso Anankhumwa. Akuti uyu mwana wabwino kwambiri amatilimbisa mtima ndipo amatiuza kuti yayi bwana tiye tipemphere. So you can see kuti kale amakondana. Koma Angerezi pajamati a thin line exists between love and hate. Unandauza kuti inu ndine Steve Kozo makondana kumadziwana. Ndifaka awiri uzaona kuti chibwenzi chikatha anthu amadana. Akakuti understanding yake ndiyo tani? Ndiyo cheperapo komanso yovuta. Koma nkhani yake ndiona kuti zikuoneka kuti kuli mbali imene ikufuna Anankhumwa, ndi kuli mbali imene ifuna izipanga zofuna za Mutharika. Adadi. Nkhani yake Steve ndimene wayikamba pano ndiona kuti Anankhumwa, Griselda Jeffrey ngati Secretary General, Ajapi Muhango ngati Treasurer General, komanso bambo Yusufu Ntenda amene ku parliament adapanga challenge appointment ya akasaira by APM as leader of opposition. Kunena kuti ife ku parliament we are not supposed to be guided by instructions taken from the president of the DPP. Ku parliament timaendera mgwirizano umene ife ma MPs timapanga patoka. Chifukwa ife ndamene timakhala kuti ku parliament iko ndiye nkhani ndiyo kuti atapanga zimenezi chipani kumukudzera mwa Brown Mpingachira anena kuti ngati olankhulira chipani cha DPP anena kuti zikuoneka kuti makosana amenewa sakumvera zofunika kuchitika ku chipani. Ndiye the party decided or resolved to expel them from the party. Ndi atachotsa taona masiku awiri atawo Anankhumwa ndi gulu limene lichulale athamanga kupita ku high court kukatenga chani chiletso. Ndi chiletso chicha awapatsa kunena kuti yayi
awa kulembera nsomano wa DPP kuwauza kuti musachose Anankhumwa, a Griselda, a Japi Mhango, komanso musabwerese ma replacements chifukwa tisaiwalira kambapo za ma replacements ayikapo nditu amanaveka ngati vice president wa ku south akatsaira no akasaira palibe kumaika yes amanaveka ayika ngati vice president ayikapo a Nixon Marcel ochokera ku Chitipa ngati treasurer general kutenga position ya Ajabi Mhango ne ayikapo Ajabi Mhango ndajanka nongonezana pa microphone inde zomwe tikunena za COVID-19 ndimva ninkhani timalize ndeno atenga bambo Samuel Tembenu kuyayika pa mpando wa secretary general mpando wa Mai Griselda Jeffrey mmacheza nawo inu ku Bangwe Desert Ground akaditsetsa kuti osakuchoka njipani ndisifake ndifodi nkhani ili unjike kumeneko muti foto kuzere chifukwa choti pasifukwa zina ine ndakanika kuti ndikhalina kumene kucha koma ndithu nasata pang'ono pokha inu munacheza nawo so pano atenga Griselda Jeffrey apanga replace ndi Samuel Tembenu so kungwaonikira anthu pang'ono kuti mina azidziwa kamati gwedegwede is informative cholinga chake choti muzidziwa constitution ya chipani cha DPP imanena kuti its secretary general shall come from the central region ndifaka uzaona kuti nthawi zonse secretary general wa chipani cha DPP amachokera chigawo chapakati ngatukumbukira kale kulali Eklen Kudonton amachokera kusalima awakuda kamanga ochokera ku central region Mai Griselda akungona kuda central region atachosa Griselda kuti ayapange replace aleka pa Samuel Tembenu akusalima central region so these things zimene mafoto azizindikira azidziwa kuti kodi zina zimayenda chonchi chifukwa chake so atenga Samuel Tembenu kwaika position ya secretary general chifukwa choti iwo amachokera ku central region as per the provision of the DPP's constitution koma nkhani yake ndiona kuti ma replacements amenewa court isolayimika kudzera mu injunction imene apereka kuti izizi simuchita ndipo tikunena kuti anthu amene wawa anapita ndi zifukwa zawo kuti ifeyo atipanga fire and procedurally komanso we were not given chance to be heard ndiyeno court ina kuti this injunction is valid for 7 days ikamata 7 days akuti awawa odandaulawa akapanga siki imene amachula amati interparty hearing kutandauza kuti azafuna a DPP adzabwere ku court azamve mbali yawo kena ku court lizagamule kuti kodi zinthu zaenda motani but as the status quo remains Mr. Nankhumwa adakali vice president wa chipani cha DPP kuno kumwera Mai Griselda Jeffrey adakali secretary general wa chipani cha DPP bambo Japi Mhango adakali treasurer general wa chipani cha DPP ma replacements aja pakali pano are not effective titero Steve pamene kubangwe kunali nsonkhano omwe Anankhumwa adayamba ndi nyimbo ngakhale alibebe mawu oyimbira koma adayamba ndi nyimbo ya uzimu adangoyambisa gulu lidawathandiza kumapetonso adatseka ndi nyimbo ya uzimu kumeneko adalankhula Griselda Anankhumwa ma MP kunala Samir Suleiman kunala Botomani kumene kuso kunali amiliyoni akuphalombe umu amene wa nkhani yawo ndiyo kuti iwowa mchipanimo inali nkhani yokamba ukhokoti yayi mabodza akuti ena akafuna kuti akatape ya bonya akumanena za anzawo amakatapa kuti kuna miyasi mbali mwa nyanja kwa professor akafuna kuti mwina akatape akagaire ya bonya ulakadye sausage yes akuti akumakanena mabodza ndalolira mabodza mchipanimo tisiye komanso akunena kuti iwo sakuchoka ni mamembala eni a DPP ontafuza Mai Griselda ananena kuti iwo sakuchoka secretary general ndipo convention akapisana nawo ntafuza kuti kodi inuyo ngati muli madolo bwanjo sakambi tsajanu kupita pambali madachitira chilima kuti anthu akuonena kukondeni iwo ananena kuti ife nda DPP mpaka nakalekale ndipo adzakhala yani a DPP ina iwo Anankhumwaso ananena chimozimozi kuti iwo ni vice president wakumwera kuno wa DPP komanso iwowo anakamba nkhani yayi tonse alliance kudya katatu kaja sitikukaona mavenda mtauni mwathamangitsa ntchito 1 million zija sizikuoneka nkhani yake ndaliti komanso mene sinateremu kunyanja kuso kuna miyasi atati anali ndi meeting ndi ma MP inde koma nkhani yaikulu chipani siku limodzi nkhani yaikulu ndiona kuti anthu akaonesetsa bwinobwino
ndikuze Steve chinthu chimodzi chimene anthu akuyenera kudziwa ndicho kuti mavuto awawa mu DPP akhala alimo. Wamvetsetsa? So because these problems have been there inende manena kuti DPP has only survived by living or hiding behind the government. Wangona boma langu achokera pamasiku 100 mwaona zimene zichitika. DPP imabisala kuseri kwa boma. Antuwa amakhala pamodzi to protect what was battering their bread. Amadziwa zotitika mavuto watika kwabweresa kugulumene pano pabwerera bread mchere uti utani tuluza. Ndiye anthu awawa mavuto awawa, these problems have been brewing for quite some time. Kuti athe mavuto. Excuse me. Ndiye no, because these guys have been hiding behind the boma. Panopa boma langu wasundira, they've been exposed. It's like ikatani yachoka nde alimbulanda. Ndizimene zikutani mano zikuchitika. So you can see, like you're saying, kuti many awanali ku desert ground kubangwe mu mzinda wa Blantyre. Gulu lina lidali ndi professor kumangochi kukambitsana. So you can see kuti the president has got a contingent of MPs whom he is working with. Ne gulu limene analipanga summon ngati ma MP adaitana. Koma ma MP ena awa otsokozera ndi anakhuma kumene kusana tani ndi makhasa sadaitanidwe. Ndi ukhoza kungoona kuti ngawikano, the rift in DPP is very deep and wide. Siti kudziwa kuti bwenje limeneli ligwiririka motani. Kuliena sakuoneka kuti ali mphalili. Fa ukutu anchacha kunalibeko kwa Nankhumwa. Adausi kunalibeko so kwa Nankhumwa. Given amene mwanamveka Henry Musa kwa Nankhumwa. Sana. Olo Jomo Osman kasala wa mbangwe momo. Steve, we can conclude or extend to say kusapezeka kwa iwo huku. Randauza kuti ali mbali naye. That's the simplest conclusion we can make. That's the logic. The given logic is that. Unena kuti ngati sakupezeka kwinako ndiye kuti ali kuti this thing is binary, is 0 and 1. Unena kuti it's heads or tails. Ukaiponya coin ta it's either igwera kumutu kapena kuthera. Ndiye nokoza kuona kuti ngati ena asali gulu ili, the answer is ali gulu lina. Komatu ku parliament anenetsa kunena kuti ayi leader of opposition akakhalabe awakutsanjira akasaira. Amina. Komano tinene kuti akakhala akasairawo tikumva kuti mphekesera zokutipeza kuti pamene professor akumakuma ndi gulu lina chula kuti kuna miyasi ati gulu linaso likumakumana akuti namva kuti masiku apitawo kandi dzulo kandi liti akuti Anankhumaso anachoka kumeneko analiso kachipinda kotani komata kumene akupanga strategize kuti in the event that parliament maintains Mr. Kasaira as the new leader of opposition, akuti iwo apanga devise a strategy yao ndio nakuti akuti iwo ndi gulu lonse la ma MP achita withdraw kukhala mbali ya DPP akuti akapita kuma independent benches akuti kumene koko apasana ndi maudindo akuti Anankhumaso atsogola ena abwera pakuti ena atani. So izi ni mphekesera zimene zikutani zikumveka koma mutu wache tiuona akabwereranso ku parliament lolemba masana. Timwe madzi madziwa timwe ambiri ndithu chifukwa ngakhale a Manchester United mudakanika kumwa madzi koma pagwedegwede pano tikupatseni mpata mutamwe madzi tionane kuseri ikatha break iyi. Ngati mukutsegula kumene kanema yanu mukonerayi ndi gwede nkhani zomwe zagwedeza dziko lino. Timakhala ndi Mr. Jawes Banda kuti azikute bwino nkhanizi tizimvetsetse kuti zidachokera pati zikupita pati. Nkhani ina ndiyokhuza achikosa Silungwe atone jeno muboma la tonse amene adayimiraponso mulandu wa chisankho kumbali ya UTM kwa Dr. Chilima. Iwowa pakumveka kuti ayi avomereza ndalama zokwana 754 million kuti ziperekedwe kwa APS akale ali mambo Christopher Makiren. Zikukhala bwanji pamene atonsewa asilungwe wa atani chachitika njani nkhani ndi apa kanthawi osiyawo zikuoneka tinene kuti it's an issue which is mukamati ndi apa nthawi akhala masiku 100 ali paudindo ikuyambira 2014 kuli boma la PP achikosa kulibe ngatatone cheno koma popeza nkhani kudzatuluka pampandopa alipo ndiwo. Don't forget
ndimakonda kuwakumbutsa anthu azidziwanso kuti tukamba nkhani ya 2014 nkhani yatuluka tsiku la lero. Chimene chimachitika chiona kuti in governance amena kuti government is run on the principle of continuity. Ndichifukwa chake timena kuti kulibeko MCP government, kulibeko Tonse government, kulibe DPP government. There is only Malawi government. That is why my issues iwa kayanachokera ku UDF tiambire nthawi kamuzu. Ifike usaona kuti ena amene akugwira ntchito ngati Malawi Young Pioneer samapita ku office ya MCP kuimba milandu MCP. Kuti sibula tipase ndalama. Kapena ai amapita ku Capitol Hill kumema kasaka ku Malawi government. Chifukwa we don't recognize a political party. Tiwapanga recognize boma. Ndio kubereka chisanzo. Tinayamba nkhani imene nthawi ya MCP, ya UDF, ya DPP yoyamba ya Bingu, ya PP, pano tukamba za DPP, pano kuli Tonse. Koma, the basis is Malawi government. Chifukwa nena kuti nkhani India 2014, munthu PS uyu Christopher Makireni akuti adachosedwa ngati PS kukamponya kuchamati ku Guantanamo. Kumene kuku chimene chimachitika chiona kuti tikati Guantanamo malo amodzi amene amachitidwa kuti Guantanamo ndi ku office of president and cabinet. Kumene amakonda kuponya kwa anthu koma chochita samatani samabasa. Yes. Kumene kuja kwa anthu aja amalipidwa salary amapasidwa chilichonse koma ntchito satani sakwira. News zimabwera zomene wafunsa ine zikuti chimene amadandaula ndi chani. Iwe if your employer decides to reduce or completely remove your work activities, why they are still paying you? Why should you complain? Why should the MD or the home Ibawa decides what I say? Of course, because I don't believe in just being paid. These are what I call intrinsic rewards. I also believe intrinsic rewards are I want personal development. Because as I am working, as I am putting my mind to use, I develop as a human being. My mind also expands. Kumano andwena amangufuna ndalama. They forget or throw away the whole professional thing. Professionally you are supposed also to grow. I'm not challenged in my mind. I will not be reading a lot. I will not be researching a lot whilst money is coming. So I was only trying to talk about myself. I don't only go by intrinsic rewards, but I also go for extrinsic. I don't only go for extrinsic rewards, but also intrinsic rewards. Extrinsic, and extrinsic is as long as they give you a car, they give you money, you are recognized. We never call it intrinsic. Intrinsic is you also develop or grow mentally, professionally. Neno, ama talk about Guantanamo, ngati PS ngomponya. Kono office of president. Akumudi bila. Komanchiro Saudan. Sabukwira. Ndemu nduja. Hani ndio kuti. Bambo Christopher Makireni ataponyedwa ngati PS atachoseda ngati PS ponyedwa kumena machilo kuti ku Guantanamo akuti iwo akudandaula ndi anadandaula ku court kuti he lost use of the official vehicle. Ngani mene court our consent order imene kuchudwa ndi attorney general ndio kuti akuti galimoto kai fodi sama igwirisa ntchito service yona zikwera galimoto ya boma akuti apase 205 million. Basi kwacha chifukwa chokuti sama kwera galimoto ya office ataluza atachosa PSU akuti ndeno he is claiming akuti claimant ya upanga claim 205 million for galimoto sama kwera galimoto yatu ya misoko yatu yotilira mafuta sama ikwera sama tegweji se driver apase 205 million malai kwacha chifukwa chokuti so galimoto yosima tendo fuel over this period of time apase fuel ojoka madama zatu fuel amene apase so 63 million Malawi kwacha. Ndeno akapanga total the bits and pieces of his claims. Zose zukwana 754 Malawi kwacha. 754 million Malawi kwacha. Yes. Ndeno hani dimenato aliyense hani if you go on social media and akulankhula ndi kuti kodi atone jeno aganiza bwanji kuti ane apereke consent order imene kuti boma lialipire bambo Christopher Makireni ndalama zochuluka chonchi just for these particular issues. Koma nkhani itimva
because anthu ena ake ma rights activists anthu amba kuiko kankhani kuti AI munthu uyu olakana kugwira ntchito zaka olo 100 at the amount or rate he was being paid akuti sakanatha kupanga ndalama ziti zonsezo. So why should government pay him this whole lot of amount just because he was not enjoying all these things? Don't forget, this person was only at home. Samagwira ntchito koma amadani amalipiro. Do you know the other option imene boma inapereka? Alternative inali kuti inauza kuti tikulembe liso ntchito tubwenzeretseni pa UPS wanu ndeiwana kuti mene ndilimu I cannot work. All I want is mundibase zangazi. Ndieno kwalembedwa consent order signed by the Attorney General. 750 million. Apatsidwe 750 million. Nani yake tu Steve ndimeneyo. Gerard Viola omwe adaganiziridwa apa kuganiziridwa kuna dade gabo daboma kukasiya kukatapira pinyolo gabo daboma MG ndukasiya kwa wakatapira iwo ndutenga ko ndalama akuti amangaso pa mulandu ndomwe ukapena wina mlandu umene amanga pano don't forget anali deputy director wa National Food Reserve Agency NFRA ndeno autali kumene kungati deputy director akuti iwowa imagine deputy director akuti adapanga issue LPO deputy director local purchasing order ntchito iyi miramena upanga ndaja procurement department IPC internal procurement committee anachita bypass ndikupanga issue LPO kwa company ina ndangoyiwala akuti Mrs. ndangoyiwala zina lache akuti kuti apange supply chimanga ma metric tons 5000 metric tons ngati sakulakwitsa ndeno akuti iwowa ngati deputy director general arbitrarily or single-handedly issued an LPO to this particular supplier. Could I just supply, if I'm not wrong, 5,000 metric tons of maize to National Food Reserve Agency. Then ISB in the Gulao agreed akuti yai inuyo mnachita abuse office komaso tukuimba ni mlandu wakatangale. Nepaka libano bambo Gerard Viola monga makambira ali nditu mchitokosi adachitapo kale nkhani mai kuchuleja kuti adatenga sogali moto ya boma kuipitisa ukapanga pinyolo ndi makonda kunena kuti pagwedegwede pano Steve anthu amaina kuti timankamba nkhani za anthu amene ala DPP kodi izizizi zoti amalawi tisadziwitse ndi to Steve nkhani zimene zikutumbuka ndi zimenezi zikamati zikutumbuka gwedegwede tiyenera kuzikamba basi anthu amvetsetse sure Steve achisaletu atulutsa pabelo mwinaso pano akonera gwedegwede akuti boma la Roseli kungomanga munthu osamuza chifukwa amangothana nawo nkhani nditu ndiyo kuti ifanya na boma la Roseli apanga zimenezi tinene kuti mwina kunyalanyaza kumene ma prosecutors kaya ndi a director of public prosecutions kaya ndi ati amene amenena kuti atengera achisale ku court ndi zifukwa zomveka bwino zikuoneka kuti 30 days yatha malingana ni mlandu wa meda kapena kuti mlandu okupha munthu akuti amenena kuti munthu 30 days isanathe amenena kuti ampitise ndithu kubwalo la milandu ndezikuoneka kuti ndondomeko imeneyo sidatsatidwe ndi chifukwa chake Justice Love Mochikopa wa Supreme Court of Appeal wanena kuti yayi chifukwa ino aboma simunabweretse zimenezi mu nthawi yake munthu uyu mukumusunga unlawfully in your custody ndiyeno ndikuwapanga release unconditionally. By saying unconditionally it means ngarusayiwale Steve akaudi munthu pa Chingereza amati this person is a risk flight kapena kuti is a flight risk sana alandira passport akoza kutawa sada alande zipaso zoyendera for this issue yes sada alande zipaso sada nene kuti apereke chikole sada kunyanja yes so ndikana mena nenera achikopana kuti yayi munthu uyu unconditionally has got to be released mena wanenera Steve ajisale pakali pano nditu ni mfulu pending further processes of my issues amena kwenda kuti ayanke koma pakali pano nditu ndi mfulu ndimene tapangira gwede wathu walero tikuyamikeni kuti munali pamenepo kuonera gwede timayamika chifukwa cha ndemanga zanu imeneyo ndi democracy ife sitikuyayi zimenezo zomwe timafuna muzitipatsa ndemanga zanuzo komanso maganizo anu pa programu ino tagwira ntchito ndi Sumeya Chitera Dennis Ng'andu Sungeni Chinzeri komanso onerera ena
Bekete abena chidzanja nkhoma ya tambira loti Bekete sapota wankulu Ndilake basi. ine Steve Koda Banda komanso Jawez Banda mukhale ndi tsiku lopambana gwede gwede.